Latha dhan robh an saoghal ann an ùig air dh'Eilean an Fhraoich, dh'fhuirich nighean leis an ainm Ealasaid còmhla ri a màthair agus athair air croit, le bò donn mòr aca, Mòra. Am faod mi coimhead às dèidh na crodh a-nochd? Nuair a bha Ealasaid 7 bliadhna a dh'aois, thuirt a màthair aig ceann thall, "Faodaidh." Na tig an taobh seo, 's e droch àite ri bhith ann. Cò th' annaibh? Bha mi nam bhana-phrionnsa Lochlannach. Chaidh mi air mo bhàthadh o chionn fhada. Aon uair sa bhliadhna, eadar beul-oidhche is beul-latha, feumaidh mi tilleadh gu Nirribhidh. Ma bhios mi fadalach, bidh mi caillte. Thoir sin dhan mhac agad nuair a tha e 7 bliadhna a dh'aois. Gheibh e an dàrna sealladh. Dh'fhàs Ealasaid, phòs i iasgair agus bheir i mac snog buidhe leis an ainm Coinneach. B' e linn doirbh de dh'iasgach a bh' ann. Air an seachdamh co-là-breith air Coinneach, cha robh sgillan ruadh aice, agus chuimhnich i an clach chruinn ghlas le toll treabh. Dadaidh, faigh am bàta, 's urrainn dhomh muc-mhara fhaicinn air earball a-muigh Uamh Fhinn. Ach gu mì-fhortanach, cha robh a h-athair ga creidsinn. Ciamar a b' urrainn do Choinneach ga fhaicinn? Ach thill bàta eile, agus thuirt iad gum faca iad muc-mhara faisg air Uamh Fhinn, ach dh'fhalbh e mus do chuir iad grèim air. Bhon an latha sin, fhuair Coinneach cliù mar fhiosaiche. Dh'fhàs e gu math ainmeil feadh na Gàidhealtachd is nan eilean mar Choinneach Odhar, am fear leis an eòlas. Cha robh e riamh gun an clach fhiosrachaidh aige, no gloine nan treabh.